Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponi Nijang KARBI ANGLONG Headquarter Hamren Deputy Commissioner DC Pen Pherang Kiamai Kangnipon Puthot KARBI ANGLONG Autonomous Council MEC election jogdet pen vosikni phaikre hini arni vote counting mate kerem ke hai patini pon pupusi DC Pen ningjepon Ada por pioneer ke pen pangcheng ponsi kecheng ponji lage constituency phopensi chengpon paprang polake 1 up to 5 second lake 6 up to 9 constituency araki hormula pen receive thangna ta avedet nangi mesen ing samjen pen pachon pon popusi DC pen pherang ke athengno nang pachini dun Hamren pen borson tiso KARBI ANGLONG news made all arrangement for tomorrow's counting, which will be held from 8 a.m. Till the end of the counting. There will be 5 counting halls. In the first shift, we will be doing the counting of first 5 constituencies. That is 1, 2, 3, and 4 and 5. Then once it is over, the counting of these constituencies are over. Then in the second shift, we will be doing for constituencies 6, 7, 8, and 9. And for all security arrangement and everything has been done, and we have taken proper security and all arrangement has been done, and all counting officials have been trained, and there will be 144 in and around this counting hall premises. And also we have banned the sale of these roadside diesels and petrol, and only in the appointed dealers only people have to buy their POL for their vehicles. And also 12th will be a dry day, and roadside consumption of any liquor will not be allowed, and there will be no mobile phones, any water bottle, bags, or any ink, or say any sharp objects or any spy cams, anything of this sort will not be allowed inside the counting premises. This will be true for both the counting agents and also for the counting officials, and we hope that we could able to conclude the counting peacefully tomorrow. Thank you. Vosigni phaikre si arni kang sam APA chalsi korkanthi constituency committee ahin pen pherang ke amai phapon si pherang ke amai pedoponlu Pinpur meke damtang KARBI ANGLONG Autonomous Council election ahut bithung reng thama constituency along soluk sodak kedokok ajoksi bangso pherang ke amai ingni ponlu athe tuliram rong hangkai ke peace and development pukaning jever ke amithang a constituency along amatsi soluk sodak kedoke lahenlo peace ke lahenlo ma doctorate degree kelong ke puta arjupon Lapen bithung reng thama constituency along ke ing samjin pen re-election padopon thuvek nangji puta korkanthi constituency committee atum pen hangpon Ya tamasi pipon ma lang tum phan ke pha teng pen puson na apor GP pen ke bang pot chorolo la se ne litum kaning je don je lam ke la hello mo pen litum ma president ning je allo sa tame ne liang ko roi don tupo la bang so lam nilitum people se pini press pening we press meet donang kok ma la ke dam tang tarik ner kep bithung reng thama constituency long election KARBI ANGLONG Autonomous Council election ke padolong aron karkan penapot lapen aron ripen hadak election ke padu posi nilitum labang so press meet dunang koklo la se labang so press meet ke do pen ni tuma demand ke laherlo non labang so a constituency long result labang ke penap ingchap pon pe nangji lapen la hadak ke re election padu vek nangji posi nilitum demand lo Lapen people si haladak lapuson nil tum di mana kok luma polote halabang so a constituency long lake XCM a constituency lo alang like inut doctorate ke long tangabang lapen peace and development KARBI ANGLONG peace lapen development ke wan abang lo tego people si alang methang constituency long peace pado thekte lo lapen alang methang ka constituency long people si development claim thekte lo labang solam sinili isi kar jugang tung lallo jong si alang peace ke wana bang lapen peace ke pedo thega bang polta methang constituency long ke alang ing samjin pen ke dam tang tarik ner kep avut election ke alang ing samjin bang si labang so vote pajok long nei polo setame labang so ing samjin pen labang so vote pajok long ledat ke laki isi ke peace kali lapen peace ke wan thega bang kali posi ladak ang thek lang dak lo athe alang doctorate ke long ke alang peace ke wan thek lapen development ke wan thek pen le alang doctorate ke long ali lake long recap ka chujor ke the ka posi
lang doctorate ke long pusi ladak pen ang thek ni tum karbi anglong ara do anta thek long pa melo la pen chini pe melo la pose alang li je ning kang samman thek thep wang thek ke ladak si chiklang dak lo la pen alang li inu doctorate ke chepalong ke la ke khai a phan ka chu jor la pen long re phan ka chu jor bang thek siklang pe melo apose nil tum non ke karbi anglong arat kroi thek thelo la pen alang phan nitum la pusona peace ke nitum nang ne la pen la pusona development ke nang ne aposi ni tum hadak demand lo je re election pe do vek nang ji lapen jongsi hadak ke hai ke rem la ke do vek bu aposi madule hai lapen madule rem sita me ni tum ning samjin pen mane ke rem ke hai result long pe me nang ji Arlok ing samjin pen ke doji aphan police atum pen awareness program ke dengpon longri longpat arlo kai keta soluk sodak atomon ke jaber ajok ing samjin pen arlok along kidoji aphan pura rongmongwe police station oc sir jiwan marak ahin pen japon si rongmongwe ahawar along awareness program dengpon lo jiwan marak ahin pen birta than pachini pon atengki non penang an ahawar along political ajoine lapen kaprek soluk sodak atomon ke jaber ason sido bangso ajok nilitum rongmongwe police station along klem rapen saikhido an pen Cherap chetu si rongmongwe ahawar along ing samjin pen ke do thekji aphansi bangso awareness program ke dengpon pusi birta ribdun long rongmongwe pen jona sing tiso KARBI ANGLONG news Kedam tang bosik ni phainer kep arni KARBI ANGLONG autonomous council kile ke padwa sat lang pen apni phai kep arni kerem ke hai patini je arni lu lasi hamren constituency pen kacho toidun apia chalsia candidate angtong ingtia hen pen ing samjin pen vote kalakha ke pachun ponjia phan pachini pon lapen halapu bithung reng thama constituency along kedam tang bosik ni phainer kep arni KARBI ANGLONG autonomous council kile ke jok ahut apia chalsia arata phan ke ther ke hap areng ke pasu mai ke pri aphong lapen gunda ahur ke pangreng lake democracy aron karkan lasi Jasmine bithung reng thama constituency along ki re-election pedopon vek nangji lapen padopon pe pulotang te tuliram rong hang ke MSC le hai sita hai jong pu chetherak vek nangji east west KARBI ANGLONG le dam pusitami angtong ingti ahin pen lam arbok pon long ke lang like MSC ta alang li met kam chi design de pon ji ami che song da lo ta dak lam ma che bitu aran ke don santa me ning biri de tum khan bangkwan ma ang ka to don na tum ning pir plong pele donon nona batai ke lang li tum han jekong hilap pen si klem pot itu ta song nang lapang dia lapen KARBI ANGLONG arat ketuan bitung pen kaprek arat ketuan fan nilihin pen kacung di kang tumbang nah lo duram long hang lapen alang li sonson amuni jong si tolang tulutang te tum rara tum ke kacopat heji ko orgi piji bangke cirit pini pot lo athima duram long hang sonson si jong si muli tum han aning ke hang teng ten bot papilong de tulutang te athi ke dalam kopi lo la bangke nangli hem pini kopi ahan situ nai ma nang lilang cingdu nai ma ok tu nai ma ta tu diram no sina control po lan ki mati lan sina control po lake iri ke nang kok lap po lake alang li kopi ma kamat ha hala so teng situ nang po la so na munit pinak lo lake la si alang li phale ho or ki kilo pulutang te mo matha ding no lake alang li keng pak aber si ili tum ka do ko beta do po la pen alang li kopi mana ka japon cepat hinoi po cepat hilap nang po keng cekok kain na putih cekok kain na po na po anang tingin na po ndak po lasi alang lipan po ore pilo pulutang te lagi itu miti unda pansi tum po ore pilo lagi lasi KARBI ANGLONG rat gitu ansi tame kaddo ke beta di opinion make alang li itum jungjung kopi ti mat sama so putak abang lam sipak lani alam bangke to India det yang kang dong alang itu kopi slogan ten song dam ne dia akhi di dalong kita ni sini unde dalari अच्छे दिन तंग परिवर्तन तंग ini to ba si saya aktif kan sidam jadi ala haya putra ka bangke non KARBI ANGLONG no bangke chai chilo lagi chai chilo ini along ka prek din putun tekte cita KARBI ANGLONG bangke chai chilo pot he bangke la hello nili pul ke mo ke ching lo KARBI ANGLONG no non bangke party alam bang bedelo kai alam sebang jilo ki wirlo kolam si mathalo na sinon officer satu manta la pen ong tung arat same BJP afle somdam tu tam sita aning ar loket lake EPHC ko lo athema EPHC pan aning ke dok aning yang sam athi bang la hello he pan kar jabji gi tuman betlo a hok pe sikar cham api eri ragrai sita motor yang khai mobe sita la tum ke claim pu bangke chini lo non ratu lasi da bangke BJP tum himontole na suntuk sita mudi na suntuk lo gente mudi na suntuk sita thang lam da bedelo bune delo nona bangke dake KARBI ANGLONG ke sibelo dake khai lam la khai reng nang po longri longpat reng nang po la pen longri longpat khai reng nang po tang te la ke BJP te kali do congress ka kali do
jara party te lo ipi so siam belo atima aning je dak hai acha song dak hai ta nan belo itum ke kichi ke beso long ke bota jaham de tiket ke pigi la helo ulo ke bota jaham de lasi arbi are lang thai lo isin bat asong dak kichi ke beso han dak ke tum ke bim klong ke pek nolo ile tuma an man ke tum ke tuman ke tiker tang lo puke jota nije bang mati hai lo alam bang ke asi kelam ke kar jape don ke ipi so sia songon belo asi modino himontono joge nang so sia dak bang ke la ke chai chilo lagi abang ke lata itum ning hang alam hadi mara phane tum than pachini o ne la itum apong dong se hai lo putam le lasi ke klar dak lam bang ke nombor isi bang la lo itum make mang bang la lo dakar biang long long bang ke ke bimate non tribal atum ke dake aluhi lo lagi aluhi lo na bang nang po